Это Дніпр, дітка. Так резюмував у своєму фейсбуці міський голова Борис Філатов. Але спочатку описав, як у вівторок в день комунальників, що приїхали демонтувати асфальтові напливи біля клубу Загіда Краснова Ріо, залякали, погрожуючи битами. Наша знімальна група намагалася розібратися в ситуації. Группа спортсменов во главе с депутатом городского совета Русланом Красновым, сыном другого депутата горсовета и кандидатом в депутаты Верховную Раду Загидом Красновым, угрожая физической расправой, бейсбольными битами напала на коммунальщиков и журналистов. Последние ретировались с места событий и снимали издалека, как тетушки грузят биты в черные джипы. На відео Руслан Краснов уже стоїть і розмовляє з кимось. Він тримає в руках биту, потім кладе в автівку. Як пояснив сам, це було за кілька годин після приїзду комунальників, про яких і не чув. Я під'їхав на Ріо побачитися з друзями. І хлопці мені передали сувенірну декоративну биту, як подарунок, привезений з Америки. І невозможно їй як-то махати, або їй дратися, це просто був сувенір. После чего на видео видно, что я положил ее в машину. То есть я не видел ни демонтажной работы, ни какие-то там снаряды, которые равняли бордюр. У мерії нам дали телефон заляканого комунальника. Каже, під час планового демонтажу приїхав власник клубу «Загід Краснов» і у нецензурній формі питав, що тут роблять, і просив поїхати. Краєм глаза, вроді би, підчеркиваю, вроде бы видел, что какие-то предметы или предмет был у людей сзади, но я не готов сказать, что это было. Это могла быть как бита, а также это могла быть у человека в руках газета. То есть я боковым зрением это видел. Физической угрозы размахиванием битой в отношении меня и людей, которые стояли возле меня, не было. Я не могу этого утверждать, что это было. Была нецензурная брань, было психическое давление. А ось и сами работы. Их проводили не в усьому Дніпропетровську, а лише біля клубу «Ріо». И розмова с паном Валерием. На данный момент распоряжение поступило убрать асфальтовые наплывы только в этих двух местах. На данный момент. А кто вам дал это распоряжение? Это распоряжение нашей вышестоящей организации, департамент благоустрою и инфраструктуры. Кого лично? Из департамента благоустрою и инфраструктуры, начальника департамента. Валентинка Михайло Олександрович. Телефоном він так і не пригадав, чи це довге спілкування було до залякування, чи після. Але зазначив, що після спілкування з Загідом Красновим комунальники не поїхали. Вони прибрали наслідки своєї роботи та привели до ладу асфальтове полотно. Олександр Височин, новини 9 каналу.